Tulai leitung thupiang TV te en in, rinsa te sim le hang, nidang tawh kibang nawn lo. Ka neu lai-a ka la zak ni khat. Ya, samkang ulian te pawl in thei diam lo, thei lo maw. Singpi tawh bel tum thei lo ding ei ve. Ka la zak ni te pawl. Lamka lam pan ang khang hi in cin tua la pen. Muan om nawn ken ci maw. Muan om nawn ken thu-umte aw, a kai ma in. I leitung hun tawmcik khat sung ding bek ahi. I leitunga khuamuan kiptak i nei kei a, a hong om ding khua a zong zaw i hi. A thei pawlkhat om leng kilawm maw. I leitunga khuamuan kiptak nei khang, hong piang lai ding khua a zong zaw lai hi hang. Muan om nawn ken thu-umte aw, a kai mai, a kai mai. Khat veivei i nuntakna a piang, i ngahkhak, i sankhak, i zingthawh, i an nek khawng, ahi ding mah i sak pen a na hi lo thei lua. Khual bang ka zin ciangin ah, kim le pam a tunai a thupiang dekte khawng bang a, vanleng tual khawng a tuamtuam a piang thei lua. Mawtaw tung khawngah khuasung i vak tak ciangin a tuamtuam a piang thei lua. MRT khual khawngah a piang a tuamtuam a piang thei lua. Tuate lakah a piang lo a, hih bangah Pasian min i phat thei. Pasian hoihna hi cih tuni-in ah a thakin i phawk dingin ah ka deih a. Tuate hangin ah Pasian min phatin i nuntakna a manphatna ni khat khit ni khat i phawk semsem dingin ah a thakin hanthawn nuam ing. Tulaitakin ah leitung in ah a buaipih mahmah na tampite sungah bang hi pen kha, bang khat om hiam cih leh refugee, ahih kei leh diaspora, i om munah om nawn lo, mun dangah pai, migrant workers, mun dangah nasem a va kuan. Tua pen leitung in ah buaipih ci zongin ahih kei leh i phutkhak, mite in ah ama omna khual ah om nawn lo, mun dangah paikhia ta. Nasep zong khuata panin khuapi ah, khuapi panin khuapi lian semsem ah. Tulaitakin ah urbanization, urban, khualianpite ah mite lomtunin khuatate kinusia in ah om uh. Leitungah tulaitakin diaspora ci-a ama mun ama gamah om lo, mun dangah gamgi kantanah a pai gige, a diakdiakin ah Europe khawngah mi tampi om bang mah hi. A kigen ciangin ah tan, tan pen mak i cin a, idea, awn, awn 230 bang tulaitakin ah om zen hi ci. Hih Singapore lu-ui, Singapore mipi zah i a zah 30 bang hi ding hi. Tua zah bangin leitungah tulaitakin gamgi kan gige, mun dangah om gige. A diakdiakin ah Uyopa khawngah, Europe khawngah thupiangte i et tak ciangin ah amau gam pan mun dang gamah a nopzaw nading mun maw, ahih kei leh nuntakna a bit zaw kha tam, gentheih haksatna panin ah i suakta zaw kha tam maw cih a na pai gige mi tampi tak om gige. Tuate lakah zong ei Zomite ut thu ut loh thu hi loin ah hong phukha gige in, mun dang a kitung, mun tuamtuam ah nasep a tuamtuam tawh, pawlkhatte a nuam zaw deuh, tua a nuam lo zaw deuh, pawlkhatte a lungkhamhuai, pawlkhatte a lungdamhuai, pawlkhatte a panin ah i nisim nuntakna nangawn manpha sa nawn loin, a piang nuam piang, phut theih banga phu, tawpna ah nuntakna bei lawh zong i om hun. Hih teng mah zong gen ngei phial in kingaihsun ve maw? Malay zuan a Kawlgam pana paite i a gentheihna uh. Kei tektek hih a ka sangkah a Malay ka pai lai-in ah, Malay a om makai khat in, Sia, i mipihte Kawlgam panin ah hong pai gige ing tun. Tua hun lai pen vanleng tawh pai zong om nai lo ei ve. Lei lama pai hi mai. Ahih theih leh nungak peuhmah hong pai kei hen. Hi zen ei ve. Hong tunte a bitin hong tung lo hi mai ta leh. Tua zah dong a nuntakna kham a, tua zah dongah i manphatna kham a, gamdang a i kuan hun, tua bang om gige i phut laitakin ah, gamdang a pai mite sungah Pasian minthanna a pulak i Lai Siangtho sungah pawlkhat om hi. Gamdang tung minam lakah, minam dangte lakah, amau zong a pil pai lo, a lian pai lo, a minthang pai hi lo, kineu pat pha mahmah, lungkham sinkhamna tawh, mite neusengna, mite i zahkona tampi tak teng tawh phu in, a hiang ni khat ni tak ciang a tunna gamah, a omna phualah Pasian min a thangsak gamdang a pai Israel mi khangno tampi tak na om hi. Tuate sungah tuni takin Daniel, ei Kawlgam lamte bel Dan Zila mah ci la, ci tangtang ei nuam sa mahmah maw. Dan Zila, Daniel. Ahih kei leh i saklam i sanggamte dan, tuate i awsuah dan bel Daniel. Daniel. Daniel, Dan Zila. Amah zong mipil misiam, ama sungah instinct, ama sungah potentiality tampi tak om. A siam mahmah, a pil mahmah ding khat hi napi in, a siam mahmah, a pil mahmah nading pen kidawk pak tuan lo. Ahi hang Pasian a upna, Pasian a muanna, Pasian a neihna khahsuah lo om kingkengna ah, kim le paam tawh compromise bawl lo. Mite nekna munah compromise bawl lo. Mite dawnna munah amah zong tui in tai lo. Mite hehia hei tuan lo, ka Pasian, ka biak. Minam zong ci pah kei mai phial inteh, ka minam, ka Israel minam ci tuan kenteh, ka Pasian, ka biak Pasian a cih tinten tak ciangin, hi thei takpi ding hiam? Hi thei mah inteh. Nong piak uh an ne kei ning. Nong piak uh sa ne kei ning. Ahi hang ka Pasian hong ompih veve ding hi. Ne tuan lo takpi, i theih ngei bangmah in ah, anteh. Ahi hang midangte zah mah a, ama sunga omsa Pasian in ah, ama sunga omsa siamna, hih theihna, potentiality Pasian in ah lamsang ahih manin mi kician mahmah khat a, a lapsanna le a tawpna ah tom gen le hang, tua gama milim biakna gama, tua gama Pasian kitheih lohna gama, Dan Zila biak Pasian pen Pasian taktak hi. Pilna a piapa Pasian hi. Hih Pasian lo buang Pasian dang om lo hi. Ama Pasian biak Pasian kuamah in simmawh thei lo ding hi ci a, kumpipa in ah thukhensatna tawh a gambup ah a tangko zah dong dingin tua Daniel Pasian a zat ngei. Tuni-in i phawk dingin ah kong hanthawn nopna pi hi. Gen lai leng tampi om in ci ei. Jota, Joseph. Gen lai leng tampi om in ci ei. Nehemiah. Inn lamah a ciah kik, a khua va lam kik, a biakinn va lam kik. Tuni-in hih lai mun a om sanggamte, nong tektek nong ciah loh hang un ah, na thungetna hong ciahte, pek khat pek nih kaikhawm a tam het lo napi in ah, gawm le a hong tam in tua tawh i sepkhakte, hih lai mun na om kawmkawm mah a nong ciahna uh hi a, lungdam a khitui luang, ling kelkel a, teek a, na sem zo nawn lo a, mei ngong hi a, aw, ZIS ci a, a ling kelkel a lungdam mi tampi tak omte zong ngaihsun kawm hi. A hiang tua bang a lompi sep tak ciangin ah, kei zong ki-el ing cih ciang bek hi kei hen la, kibul hel mahmah in. Khat veivei i lawmte ki-el in ah, i mipi teng na ki-el in ah, ei zong a ZIS min sungah om pong i ciangah, tua ZIS sungah bukteh kinei om thei. Bukteh kinei. Buk kiukiau om, i lel sam. A hiang amah ki-el kha lo. Mi zong om thei. Bangbang hi ta leh, Nehemiah te khawng, Joseph te khawng i nuntaknate lungngai. koikoi ah om ta leng i nuntakna Pasian hong ompih peuh leh na lianpi kisem zo hi. Topa ompihna munah lelna om ngei lo hi. Pasian ompihna munah ama minthanna kilang hi ci i phawk dingin ah kong hanthawn nopna hi. Tua hanthawn nopna teng khempeuh bang Lai Siangtho mun tel ka hiam cih leh Johan a lian 1, neu 12. Johan a lian 1 a neu 14. Lai Siangtho bu a neu tawh a lian tawh nek ciauciau tawh a puan i om tek leh, tua thu mihing hong suakin kote lakah hong om a. Kilang hi a. Simkhawm ni le, khat, nih, thum. Kote lakah hong om a, itna nei-in citak mahmah ahih manin Pasian pianzia a neihna ka mu cian uh hi. Hih pianzia pen Pasian Tapa khat bek hihna tawh a neih pianzia ahi hi. Hih i simsim kha ka phan cin a hiang tuni takin ah tua thu mihing hong suakin Kawl lai bangah thu lo ka pat dawn i luza ti ku khan lo mu ui. Tua thu mihing hong suakin kote lakah hong om a, thugenpa Johan in Pasian nungzuipa, Jesu nungzuipa Johan in ah tua thu mihing hong suakin kote lakah, eite lakah, i mipihte lakah, thu-um mite lakah hong om a, itna nei-in citak mahmah ahih manin Pasian pianzia a neihna thu ka mu thei uh hi. Tua pianzia pen Pasian Tapa khat bek hihna tawh a neih pianzia ahi hi ci. Hih Johan i gen Pasian thuthuk kalhkhiatna lamah Johan theology a thuthuk mahmah thu hih lai munah a kiphum khat pen tuni in ah i nisim nuntakna ah lungngai in ah i nuntakpih khop ding i lak dingin ah ka deih kul hi ahi hi. Lianto pu in bel khua thu gen ngei maw? Khua i cih ngiat pen bang hiam cin kal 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 kan sawhna takte a kipat cilin thu om hi cih pen khua tawh laih ding hi ci hi. Tua hi a thukna bel na ngaihsun leu cin tuni gen man kei ni na. Tua bangmah thu zong a thuk mahmah khat hi. Guai. Thu i cih bang hiam cin tun damin ngaihsun dih ve ua. Thu bang ahi a. La. Thu bang ahi. Thupi thuneu. Thu le la. Bang thu om ahi a. Information hong le kilawm maw. Lo lo bang thu om ahi a. Thu mahmah hi kei. Thupi taktak ei. Hih Lai Siangtho bangah thu leuleu takte. A Greek lam pana a lamdanna, a Kawl lai khawng tawh na ngaihsun kak ve uh. Kawlkam a theite in. Tua thu cih a bulah, tua thu cih a gal khatah a om. A khiatna, i Zokam mahmah zong thuk citak a thuk khat ahi. Tua a thukna thei in, i Lai Siangtho tei masate in ka upmawhna, Sia Vial Nangte hun lai khawng hi in cin, Khup Topate hun lai in ah, a kipat cilin thu a om hi, na ci ngeu lo ei. Tua thu pen Pasian tawh om khawm a, tua thu mah zong pen Pasian ahi pah hi. Teizangte la lamdang pen na ngaihsun kei uh maw? No kam tawh na ngaihsun kei uh. Teizangte la sawm tei sawm in ah, Johan tawh a pan ve. A lian khat a neu khat tawh piang thei kicin khawl kik cin. Tua thu lo a kibawl bangmah om lo hi, hi lai bek lo. Tua hih Pasian thu, Teizang thu na ngaihsun nawn kei uh maw? Ei teng Teizang hi nawn lo ci ni ei. thu mi a hong pia. A neu 1 panin ah 13 kikal ciangah Pasian mi bang a hong pianna thu pen a kipat cil a om pen thu hi in, tua thu pen mihing hong piang in ah, ama sungah khuavak om in, tua khuavak pen khuamial in zozo ngei lo a, a mite langmang pai napi in a mite in tel thei lo in, ci-in ah, tua den a thu a kici, thuthuk lianpi a kisel sim khat pen Jesu ahihna hih Lai Siangtho in teltak a na gen khit teh, tua mi bang a hong piangpa pen Jesu, Bethlehem khua a suak Jesu, sihna zo a thokik Jesu ahihna a na gen khit tak ciangin ah, hih a neu 14na tun teh, tua thu mihing in hong piang kote lakah hong om a cih i a khiatna pen, hih theology, Johan thuthuk lian sungah a thuk mahmah. A iang bangzah ta in thuk i ci phial zongin tel lah ding hi lo, i nuntakpih gige khat na hi gige. Tua a thuk mahmah, ahih kei leh tua a lian mahmah, a vanglian mahmah Pasian, tua Pasian mahmah thu ahi, na khempeuh pian ma a om tua thu pen mihing in hong piang hi. Hong pian khit teh kote lakah, eite lakah, tua thu mite lakah hong om hi, cih pen, tua process pi pen tuni-a i nuntakna bangin i la ding hiam? Jesu mihing a hong pianna le Palestine gama a vaktohna le tua thu Johan i a teci panna ciang, a genkikna ciang hi loin, kei i nuntakna bang khiatna nei hiam cih tuni-a i ngaihsut dingah ka deih hi. Hiah Jesu mahmah mi a hong pianna ciangin thudik khat koih in ah, a dang thudik khat a la ding hi leng, thu cih pen Pasian kammal hi. Tua thu Pasian kammal hi a, tua thu mihing a a pian theih nadingin Lai Siangtho bu ah i neih a thu, ahih kei leh handset sungah i neih, mobile phone sungah i neih tua Pasian kammal pen mihing, ahih kei leh hinna, nuntakna, i si le i sa sungah, i nuntakna i sia le pha khentel theihna sungah, ka nuntakna manpha hiam, manpha lo hiam, kei koi-ah om ka hiam, kei koi-ah pai ding ka hiam, hih ka sep pen sephuai mah hiam, sephuai lo hiam cih khensat nadingah a sung a phiat khensatna hong pia thei khop dingin tua thu in ah i nuntakna hong zen a, i kampauna ah tua thu in ah thu hong nei a, i thungaihsutna ah tua thu in ah hong zo a, tua thu tawh a nungta mite i suah theih nadingin thu mihing a a pian bangin ah Pasian kammal i nuntakna, hinna nuntakna hong pian ding pen hih Lai Siangtho in hong gen dawh thu ahi. Ute naute, tuni-in i Zomi hihna, i Khristian hihna, tua tan ciang sangah kal khat a thuk zaw dingin Khristian i hihna ah i pate sangin upna cik zaw in, i nute sangin ah upna cik zaw in, i nusiat, i sanggam, i unau, i nu i pate in ah ka tanu ka tapa Singapore ah om a cih pen bang a ci tam maw ci-a lunghiang nei a, muang lo ngaungau khawng a om hi peuhmah lo a, a upna muang ing. A thungaihsut zia muanhuai sa ing. Nu le pa hong it ciang phawk cia, ka lungkim cia, koikoi ah om ta le uh cin, telephone tawh sam man ta le uh cin, sam man ta kei le uh cin, ka tanu hangin ah ka lungdam hi, ka tapa hangin ka lungdam hi, ka lungmuang hi cia lungmuang takah thupha hong piak thei ding senin tua ciangin ah i om thei hiam? Tua ciang i om theih nadingin i nuntakna hong khauhsak ding, hong guhsak ding, hong kipsak ding, hong manphasak ding, hong giksak ding, hong taksasak ding pen tua thu na hinna ah mi banga hong piang ding, taksuak ding. Lai Siangtho a bu a koih lo ding. Lai Siangtho a set sung bek a koih lo ding. Ahih kei leh a sim ngei ciang bek a hi lo ding. Tua i thuzawhna, Tua i mi banga hong pianna, i nuntakna i hihna kilangsak ding. Tua in i manphatna lianpi kilat nading hi. Nidang lai-a Pasian thugente lakah minthang mahmah AD Topa Jesu suah lo kum 300 kum 400 pawl in ah a na khang Jerome a cih mipa khat in ah bang gen hiam cih leh, Jerome pen a nungsangte amau tua hun lai RC kimakaihna cih leh Saint Jerome, mi siangtho Jerome. Lai Siangtho pen Greek, Hebrew kigawm khawm panin ah Latin ah tei a, tua Latin ah ama tei Lai Siangtho, Latin Lai Siangtho pen tuni ciang dong hi lai ci. A yak a bulpi in ah kum 1600 Protestant-te a kakkhiat ma dong siasia leitung Khristian pawlpite in ah Lai Siangtho bu khat bek a kinei a teipa Jerome ahi. Aman bang ci hiam cih leh, to ignore Christ, sorry, to ignore the Bible is to ignore Christ. Lai Siangtho thudon lohna in Khazih thudon lohna hi. Lai Siangtho simmawhna in ah Jesu simmawhna hi. Lai Siangtho awlmawh lohna in ah Pasian awlmawh lohna hi a ci phial hi. Lai Siangtho i nei tek hia? I nei leh tua pen ei i nuntakna guide lamlak dingin zang kha hia? Ahih kei leh i mutmawhna, i mut theih nading, i mut za. Pawlkhat ten ci mate, i mut za. I mut thei lo ciang lukham in i um pah. Sikha lau, sikha kihta ciang Lai Siangtho tawh kidal. Kawlte pau le a sawng ai dan a, a la pawlkhat om. Tua ciang bek lo, tua sang a thuk zaw Pasian in ah, Pasian kammal tawh nungta dingin ah hong deih a. Jerome in ah Pasian kammal Lai Siangtho na thusim kei leh tua Pasian a thusim lo na hi. Na thudon kei leh Jesu a thudon lo na hi a cih pen nang nuntakna, kei nuntakna e tuni. Hih Lai Siangtho in ah tua thu, tua kammal pen mi mah hong piang cih pen a gen a ol ziau in, a iang i Topa Jesu in ah mi bang a hong pian nadingin Parliament khawng a thu ngaihsutna le a thukhenna bang hi leh nasa taka kikum tangtang, kikum tangtang ni a sawhna tak cianga a piansak mite it mahmah ahih manin tua itna in lek zaw ahih manin mawhna thaman in sihna hi ci a thuman thutak sangin ah itna in lek zaw ahih ciangah aw tua bangbang hi ta leh mi in piangin ah va tan mai ni ci a khensat a. A khensat khit ciangin ah Bethlehem khua ah, Bethlehem khua panin ah damdam a Pasian thu vantung gam ki-ukna thu hong genin singlamteh tung sih dongah hih lampi pen a ol hi peuhmah lo, haksa mahmah. Pa a kipelh zo dia, hih hai tawh kipelh zo dia, kipelh zo ding hi leh ut sim Pa. Pa, thei ing nong sawlna. Ahi hang ka phut ding ka ngaihsutte haksa sa ing. Hih hai tawh kipelhsak ve. A kipelh theih ding ahih leh ut lua ing. Ahi hang Pa, na deih bang hi e. Ci-a a khua-ul, a lungkhamna, a tak keuhkeuh lungngai lehang thu mihing a hong pianna ah ol ziau a hong piang lo hi. Eite lakah hong tenna ah thu ol ziau tawh na khat tawh khensat ziau a piang hi lo a, kipiakkhiatna, haksatna tampi tawh hong pian bangmah hi tuni in. A taktakah ute naute, Pasian kammal dena i gen, i laibu tau tunga om Lai Siangtho, i mobile phone sunga om Lai Siangthote i hihna a pian nading, tua Jesu i haksatna lampi a tot zah mah in ah na kipiakkhiat ngam kei leh, nang le nang na suk na thuak ngam kei leh, cih mah ciangin ah thu mi bangin hong piang ngei lo ding. Pasian kammal i hinkhua ah nuntakna dan tiang hong pian ding. Tua zah dongin a haksa hi. Haksa ka cih ciangin lai haksa bang haksa hi lo hi. Na lungsim kipiakkhiat ding. Topa na kammal hi hopih. Topa nangma tangin nangma na hopihna hi hong telsak in, hong zasak in, na aw teltakin zasak in ci a Pasian kammal tawh kidia i nuntak ding hi. Tua adingin, diakdiak ute naute, Lai Siangtho i tel theih nadingin Manglai bekah kitel ding hi leh Mangte bekin Pasian thu thei ding a, Sente in, Africa te in, minam dang Portuguese te, Spanish te in ah Lai Siangtho Pasian thu thuk thei lo ding hi. Lai Siangtho i tel nadingin Lai tan kiciangtanin tan 10 ong ding ci leh tan 10 ong lo tampi tak Lai Siangtho tel lo ding. I pu i pate Pasian thu tel lo, gupkhiatna ngah lo vive hi ding hi. Pasian thu i tel nadingin tua kammal i nunah hong kidiah theih nadingin ciangtan bangmah om lo hi. Ciangtan bangmah om lo hi. Tun hih lai munah a tung theite adingin a tawm penpen i Zolai sim thei, Kawllai sim thei, Manglai sim thei lai. Na lupna kiangah hong ngak ngiungeu tua Lai Siangtho lemin sim lecin tua lai munah hong hopih thei dingin Pasian kammal nungta hi. Tua a nungta Pasian kammal in nang tha hong pia dingin na kiangah om gige a, na lungkham laitakin, na lunglen laitakin, na thanem laitakin, na khitui luan laitakin hong huh ding amah instant, constant, tu lianin a tawntungin ah hong ompih dingin Lai Siangtho Pasian kammal Pasian in ah nang le kei adingin hong piak hi. Tua hi, tua i neih theih ahih leh tulai khangno pawlkhat Pasian thu a nungta mahmahte in ah Lai Siangtho nang adingin bang ahi a ci a kidong. Nidangin mi luite, thu um masate a kidot ciangin ah gentehna bangin Mother Teresa in bang gen hiam cih leh, "The Bible is my best companion." Lai Siangtho kici pen kei adingin ah ka lawm hoih pen hi. Hi mah. Tulai khangnote, nang adingin bang lai, na Lai Siangtho pen bang ahi a kicite a dawnna khat dong gen leng, "The Bible is my GPS." Koi a om ka hiam? The Bible is my GPS. Inn pan gamla kha ding. I nute i pate om gamla kha mai thei tak. Khatvei ei bek om kisa a, bangmah man kisa nawn lo a, om kha mai thei tak. Ahi hang Pasian in ah manpha hong san hong mu gige in ah Pasian kammal pen kei adingin ah ka GPS hi. Global Positioning System. Koi ah om na hiam leitungah? Nang manpha hi teh, Pasian i mangngilh sungah khial lo hi teh. Leitung i mangngilh sungah khial lo hi teh. Na hih bangbang Pasian in ah hong piansak manpha hong sa hi ci hong mu gige. Tua hong mu gige lam i tel nadingah hong lak Pasian kammal Lai Siangtho pen ei adingin ah i nuntakna i GPS ahi. Tulai khangnote i Pasian um ngeungeute i nuntakna hi hi. I sim Lai Siangtho sungah thu mi in hong pia, kote lakah hong om cih tua om kammal pen Manglai a sim ngeite na ngaihsun kik leuteh, om cih pen dwell cih zang a, tua dwell cih kammal pen a taktak ah ei adingin hong ten den. Om cih mah hi loin, om cih in gentehna in ah a bangtan ding cihte pawl ah en le hang, om cih sangin ah hong ten den, hong nusia lo, hong paisan lo, hong om gige, hong khahsuah lo, hong len cinten cih tua kammal Tua thu mihing hong piang a, kote lakah hong om cih tua om cih kammal pen eite lakah hong teng hi. Hih lai munah a pai pak kei bang zing cianciah ding. Hih a pawlkhat kum 2 maw, kum 3 maw, tomno ci khat om ding. A yang ei teng sungah dong Singaporean te om hi ve maw? Cingpi ahi na. A tengteng dingte, om om khinsate. Hih tengah, hih tuidawn a, hih huih dik a, hih thuneihna nuai-ah a na teng pawlkhat om. In, om pakin tu nong om in zing ciang a ciah ding pa kei bang hi lo a. Hih lai munah citizen maw, ahih kei leh PR maw, sauveipi om a, hih lai nopsakna, hih lai lungkhamna, hih lai dahna, hih lai i omzia khempeuh a theite hih lai munah tengte kici. I Pasian, Pasian kammal i ngahkhak tak ciangin ah, hong om ziau in lungnopna hong pia in hong taisan hi lo. Hong om ziau in i hihna hong gen in ah hong paisan hi lo. Tua Pasian kammal na ngahkhak a, na sinkhak a, na nuntakpih khak leh hong nusia lo, hong paisan lo, hong om gige, hong tenden. Tua Pasian kammal i vangliatna le ompihna lianpi hi. Tua tawh kizomin itna nei-in citak mahmah ahih manin ci lai a ban maw? Itna nei tua Pasian kammal in, tua thu in, tua mi bang hong piang pen in itna nei, citak mahmah. Tua tungtawnin Pasian i pianzia ka mu thei uh hi, ci. Pasian pianzia kimu thei pen a taktak a, hih lai munah Pasian pianzia ci a vina, a dangte a nen le Pasian vangliatna na ci ding ve. The glory of God. Pasian vangliatna ka mu thei uh hi. Pasian vangliatna ka mu thei uh hi, ci tua thu tungtawn. Tua hi dena panna ka gen. Nang na omna munah nang hangin mite in Pasian vangliatna a mu thei hi. I sepna company khatah, i sepna innkuan khatah, na semin sum ngah ding, na semin sum ngah ding ci-a sum thalawh bangah i om sangin, tua Pasian hoihna tawh na nungta lecin, sum thalawh ciang bek hi nawn lo dingin ah, Pasian vangliatna tua lai mun kilang. Pasian hoihna mite nong mu thei dingin, nang pen nasem a mu nawn lo dingin, hih pa mi lamdang khat hi, hih nu mi lamdang khat hi. A na om ngei lua hi ven, Joseph. Ama tun ciangin Potiphar, ama i omna, nasepna, innkuan i sipuai i khang semsem a ci hi. Na khempeuh lem. Tua manin aman maipha ngah. Tua manin ama melpha. A ompih nu nangawn, a innteek nu nangawn in ah pasal dinga deih ngam. Tua lam bel thu khat in koih ning. Ahi hang Joseph i nuntakna ama tunna bangkua a tun khit ciangin ah khantohna le thupha sang hi, ci Lai Siangtho sungah. Tuni eite i om omna koikoi a om ta le, i sepsepna munah, tua i sepna phuak a dinga sila bang lungtang nei a, sila bang tektek mah a nasem maite hi lel loin, sum ngah nadinga nasem, sum thalawh mai ding mah nasemte mai hi lel loin, tua sangah a thuk zaw, tua sangah a thupi zaw a, hih lai mun kei ka om manin ah thupha sang phual a suak ding a ding. Hih innkuan kei ka om manin ah, hih kombiang bangkua cidamna, nopsakna, khantohna om nadingin. Tua manin ah ken ka ngah ding ka ngah tete hi hang, ka ngah ve hi hangin ah, hih a ka nasepnate in ah, hih pa mi mawkmawk hi kei ve aw. Hih nu mi mawkmawk hi kei, mi lamdang khat hi. Ama om manin ka bangkua lamdang. Ama om manin ah ka company lamdang, ka nasepna lamdang hong cih khop dingin midangte kim le pamte ci pan theih nadingin a om ngei thu tampi takte lungngai kawm. Kote lakah hong om a, itna le cihtak mahmahna nei in ah, ama hangin Pasian vangliatna ka mu thei uh hi, cih pen ei hinna mahmah kilang thei dingin ah tuni-in a thakin ah ZIS innkuan hih lai mun kikhawm thei u le nau khempeuh a thakin ah kong hanthawn nopna hi. I tan ciatin Topa'n thupha hong piaksak hen. Amen. Lai Siangtho khat vei sim kik ni. Tua thu mihing hong suakin kote lakah hong om a, Itna nei-in citak mahmah ahih manin Pasian pianzia a neihna ka mu ciang uh hi. Tua Pasian pakhat bek hihna tawh a neih pianzia ahi hi. Pasian Tapa khat bek i neih vangliatna i neih theih nadingin amah mi bang hong piang a, tua hong piang mi bang hong piang Jesu hangin ah amah mi bang hong piang, thu mi bang hong pianna pen tuni-in ah i hinna ah, tuma kum 2000 lai piang bek hi loin tua thu Pasian kammal i hinna ah taksuaksakna tawh eimau i nuntakna maimai, neu taleng, lian taleng, numei taleng, pasal hi taleng, tua Pasian vangliatna a pulak khia thei ding le a kilang khiasak thei ding Pasian tate i hi cih tuni-in ah i phawk dingin ah kong gen nop hi. In nekkhawm tawh zom to suak ni mate. Nekkhawm hi teng hi maw. Makaite in ah hih kikhopna pen pawlpi kei hang ci pahpah kha ding uh hi. Ahi hang inn lam khawng ah pawlpi nei a, pastor nei a, daksat a, okkathate la, duinimute la cihte pawl dinmun hi lo a cihna bek uh hi ding a. Ahi hang Lai Siangtho in pawlpi a cih pen thu um mite khat le nih omkhopna mun pen pawlpi a ci. Pawlpi khiatna pen saptuam, i India lam a sanggamte na zat saptuam cih khiatna hi a. Saptuam cih pen khuamial sung pan a kisam tuam, ama tatkhiatsa mite khat le nih omkhopna mun pen pawlpi i khiatna kicinna hi a. Tua ahih manin pawlpi hih man hi zaw loin thu um mite kilawmtatna le omkhopna ahih manin ah khasima i bawl zel nekkhawmna ne ding le zangkhawm ding. Tua i zat khop manin Pasian i muanna le i upna gawmkhawmin, i thungetna gawmkhawmin, i siamna gawmkhawmin, Pasian ading i sep theih om le semkhawm ding le inn pan gamla ta lehang Pasian tawh kigamla lo a, khua pan kigamla ta lehang Pasian tawh kikhen tuan lo a, ama sungah i nuntak theih nadingin i zat zel ahi nekkhawm nadingin ah hih lai mun ah u le nau na vekpi un ah hong zawn nuam ing. I zat ngei den bangmah in ah a diakin tuiphumna a neisa mite kua pawlpi kua pawlpi ci loin hih lai mun ah a kihel dingin ah hong zawn nuam ing. Note tawh kong piak ding thu pen i Topa kiang panin ka ngah thu hi a, i Topa Jesu a kilehhek ding nizan in ah khomun la in ah bal nen in, hih khomun in note adinga a kibal nen keima sa, keima pumpi ahi hi. Kei nong phawk nadingun na ne un ci-in ah na na vaikhak hi. Hih thu lungngai kawmin ah i vekpi in ah i ngah kim ciangin thungetna tawh i khawm ding hi hang. Mawhneite itin mawhna kihhuai a sapa in ama ii pumpi satnen thuakin, ama ii taksa balnen thuakin nang le kei hong tanna, tua itna le tua gentheih thuakna lampi khatvei lungngai kawmin, Topa, kei nong itna hi ciang ka lungdam hi. Nang adingin bang ka hih thei ding hiam? Nangma ii sa ka nekna tungtawnin a thakin kei hong hopih in ci-in ki-apna tawh i Topa in, hih in keima sa ahi hi. Kei nong phawk nadingun na ne un cih kammal tangtungsakin vekpi-in kituakin ne khawm ni. a na nek khit ciangin hai zong la a, hehpihna a phat bangin hehpihna phat khawm ni. Vanglian Pasian, a mantam na si luangin nong tatkhiat man na tungah lungdamna thu kong puak kik uh hi. Tua sisan manphatna, tua sisan vangliatna, tua sisan sunga om thuneihna khempeuh mawhmaina tawh hong tonkhawmin, diktanna tawh kote nuntakna sungah na vangliatna nong heisak inla, damna ka ngah nading uh, nang tawh kizopna thak a suak theih nading le nang a dinga nuntak ngamna tha hong pia dingin, lam tawp dong a hong kha sisan lampi dingin a thakin thupha hong piaksak ta. Topa Jesu min suangin thu ngenin lungdam kong ko hi, Topa Pasian aw. Amen. I san kim khit ciang kibangin ah dawn khawm ding hi hang. Hih hai in thuciamna thak a kipsak keima si ahi hi. Kei nong phawk nadingun na dawn un, a cih bangin phawkna ciang bek hi lo, Topa lamah kalthak suan theih na khop dingin ama si, i si i sa sungah sangin a zang takpi dingin thungetna le ki-apna tawh vekpi in ah dawn khawm ni. Vekpi in ah dingin ah ken thungetna tawh kan khit ciangin phatna la sa in thupha piakna tawh pansak ding hi hang. Ding to ni. Vanglian kong biak uh Topa Pasian, na it na tanu na tapate Kawlgam vaigam panin nong kaikhawm a, Singapore leitang tungah sepna dinmun nuntak zia tuamtuam hi mah leh, a i thei teng ZIS a kaikhawmin nangmah biakpiakna, nangmah minphatna lasak khopna, nangmah sungah kilawmta in nangmah tawh kikholhkhopna hun nuamtak nong zangsak thei zel a, 2016 kum a dingin April kha nipi masa nangmah si nangmah sate ne khawm dawn khawm ding le nangmah phat in hun nuamtak nong zatpih, hun nong zawhpih manin nuamin na min siangtho kong phat uh hi. A lianbel Topa Pasian, leitung tangthu ah na piansak mite it a, tua na piansak mite in mi banga na piannate lungngai-in na thawhkikna le na gualzawhnate nangma tungah lungdam kong ko uh hunpite nong zatsak khit ciangin, a thakin tuni-in Pasian thu mi bangin piang a, kote lakah hong om a, itna le cihtak mahmahna tawh kidimin Pasian vangliatna ka mu thei uh hi cih na kammal Lai Siangtho thu in nangmah mi banga nong pianna ciang bek hi lo, na kammal thute kote nuntakna tak suak a, ka omna munmun uh ah nangmah vangliatna a pulak khia thei Koi mun koi lai-ah om ta le ung, na tanu na tapa hihna a pulak thei ka suah nadingun na kammal le na itna in kote a thakin tha hong pia in hong nosuaksak ta in. Ka nek ka dawn uh na sa tangin khom un, na si tangin lenggah zu in. Kha khat a khat vei a hun tawh kizui-a ka nek mai uh hi lo, nangma kammal tangtunna le nangmah nong pai kik ni a tun dongin nangmah nong itna thu le nong sihna thu ka gengenna uh a suakna ahih manin nong itna, nong tatkhiatna hih nate tawh kilangsak bek tham lo ka nuntakna uh tawh pulak dingin nuntakna picing hong guan inla a tawntungin thupha hong pia ta in. Na khut siangtho sungah ka nuntakna ka hinna khempeuh ki-ap in. Topa Jesu min suangin thu ngen ung kong deih ung Topa Pasian aw. Amen. Thupha khempeuh hong pia Pasian, vantung leitung mi khempeuh aw, vantung vantung mi hong tin zong, Leitung mite it a nuntakna hong pia hi. I Topa Jesu hong hehpihna thupha, Pasian hong it mahmahna thupha le Kha Siangtho ompihna kilawmtatna thupha in gam le lei nusia-in gamdangah pilna a zong, hauhna a zong, na a sem Topa mi siangtho note khempeuh tungah a thakin hong tung henla a tawntungin hong kip den ta hen. Amen. Amen.